Na sira lu diavulu pinsau di fari supra terra na chianata. Dopu chi Diu fora lu ittau, la so esistenza era scancaniata. Vulia riscattari lu so onuri di quannu era l'anciulu preferitu, ma prestu avia pirdutu lu favuri, picchì a Diu avia disubbiditu. Annau a circari nta lu munnu i genti chi tinianu un gran putiri. I primi tutti li dutturi sunnu, chi li malati avissuru a guariri. Scrissi nomi e cugnoma unu a unu, in modu di putirici parrari, non ni vulia perdiri nissunu, a tutti iddu li vulia chiamari. Li medici tinianu nta li mani la vita di tantissimi pirsuni, chi fussiru malati oppuru sani, tinianu bellu saldu lu timuni. Ficiru patti cu lu diavulazzu, p'aviri sempri cchiù soddi e putiri, ogni dutturi addivintau un pazzu e cu fu scattru si seppi arricchiri. Poi tanti medici si trasformaru sulu in volgari e tinti commercianti, lu giuramentu so si lu scurdaru e prestu furu latri comu a tanti. Curaru sulu a cu avia dinari e moriri lassaru e puvireddi, i ricchi li putiunu pagari e ci futteru pari ciriveddi. Così u dimoniu potti controllari la vita di tantissimi cristiani, chi li dutturi aviunu a curari e inveci si lavaunu li mani. Lu medicu canciò la so natura, fici magari lu politicanti e pua pi bisognu di na cura annò a raccumannarisi a li santi. E quannu 'n facci a Diu si truvaru li medici chi aviunu fattu pattu, na tinta sceneggiata recitaru e inveci d'omu ognunu fu un rattu. San Petru ci apriu la porta ranni, pi spartu paradisu cu lu 'nfernu, cu avia vissutu a vita tra l'inganni, fu cunnannatu pi sempri a lu 'nvernu. San Petru ci apriu la porta ranni, chi spartu paradisu cu lu 'nfernu, cu avia vissutu a vita tra l'inganni, fu cunnannatu pi sempri a lu 'nvernu, fu cunnannatu pi sempri a lu 'nvernu, fu cunnannatu pi sempri a lu 'nvernu.